Noj qab nyob zoo tag nrho rau ib tsoom phooj ywg tsoom mloog sawv daws txhua leej txhua tus. Zoo siab hnub no kuv Muaj Fwm Koob kuj muaj sij hawm caij nyoog tau rov qab tuaj ntsib nej nyob rau saum huab saum cua no. Nyob rau hnub no kuv kuj npaj tau ib zaj sab sij huam dab neeg yuav coj tuaj tham tsim kev lom zem pub rau peb sawv daws tau mloog nyob rau saum huab saum cua no. Mas zaj no muaj lub npe hu hais tias Tub Yis mus ntaus nab, tab sis ntaus yuam kev raug zaj no na. Es txawm hais tias zaj no zoo li cas no los thov caw tag nrho kuv ib tsoom phooj ywg nej los sib cog nrog kuv mloog thaum pib mus kom txog rau thaum xaus seb zaj no kuj yuav lom zem mus xaus zoo li cas thiab no na. Mas zaj ntawm no mas nyuam qhuav tshwm sim tsis ntev xwb, thawj tsam li ntawm xyoo 2015 16 ntawd los mus xwb no na. Mas Tub Yis no mas kuj yog ib tug tub uas niam tau tag sim neej lawm no, ces nrog txiv nyob xwb no na, ces txiv kuj ho mus yuav tau niam yau los thiab no yom. Ces ua neej nyob los kuj yog hais tias niam yau lawv los yeej yog tias thaum me ces yeej hlub thiab los yeej tsis tshua hlub npaum cas thiab. Ho niam yau thiab txiv lawv los lawv kuj ho muaj me tub me nyuam coob coob lawm thiab no na yom. Ces thaum no ces Tub Yis twb ho mus yuav tau ib tug nyab los lawm, mas lub sij hawm ntawd no mas Tub Yis twb muaj hnub nyoog thawj tsam li ntawm 19 20 xyoo tej lawm no. Ces twb ho mus yuav tau ib tug nyab los lawm thiab. Ces nkawd twb ho muaj ib tug me ntxhais lawm no na. Tus ntxhais ntshe thawj tsam ntshe twb muaj hnub nyoog yuav yog nyob nyob li ntawm xya yim hli tej lawm thiab no. Ces nyob nyuag rau xyoo ntawd no, mas zaj no mas tshwm sim nyob rau zos Thoob Mis thiab, nyob rau lub zos Roob Nab thiab na. Mas kuv yuav cov dab neeg no ces nws muaj ntau ntau mas nyob rau nram no los nws muaj ntau ntau qhov xwm txheej ces kuv muab tham tham tej zaum nej kuj ho yuav tsis txaus ntseeg thiab, tab sis cov no mas yeej muaj tiag na, tshwm sim muaj tiag. Tos kuv ho hu tias sab sij huam dab neeg los vim yog tias cov no nws yog ib zaj uas sab sij huam ib vuag dua hais txog dab thiab neeg no na, ces kuv thiaj muab tis yuav lub npe hu ua sab sij huam dab neeg, es kom nej nkag siab li ntawd. Txawm nws tsis tau yog thaum ub los los peb yeej hu ua dab neeg tau na, vim yog tias dab neeg no peb tham txog dab thiab neeg, ho sab sij huam no mas nws yog ib vuag uas nws tshwm sim ib vuag dhau mus no na, kom nej nkag siab li ntawd. Yog li ntawd Tub Yis thiab Tub Yis poj niam nkawd thiaj tau mus ua teb rau yav roob nab nrad no na. Ces nyob rau yav roob nab nrad no mas lub roob ntawd yog lub roob laug siab tshaj plaws. Mas lub kwj ha ntawd mas muaj ib tug nyuam dej lub kwj ha ntawd na, los rau cov roob me ntawd ces laug ces nkaus cov ob peb lub kwj ha ntawd ces laug ua tus nyuam dej ntawd los tshuam rau lub kwj ha ntawd no na. Ces lub kwj ha ntawd ces tib lub kwj ha hav tauj xwb, hav ntoo maj, thaum ub yog hav zoov loj tab lawv muab ntov tas ces nim no ces ua ntoo maj lawm xwb. Mas lub sij hawm thaum nkawd mus luaj ntawd mas tsuas yog tias muaj hav tauj thiab hav ntoo maj lawm xwb os, hav txiv yeem dog dig lawm xwb thiab no na. Tab sis lawv tsuas luaj ob ceg peb ncig saum ntav zag no xwb, kiag hauv lub kwj ha hauv no ces lawv yeej tsis tshua luaj, lawv yeej luaj tsis txog hauv no. Ces lub kwj ha ntawd mas nws yog ib lub kwj ha uas nyob sab ntawm no, roob no ntxees ntawm sab nraud ces mus rau sab Nplog nraud ces mus rau sab Nab Khoom lawm no. Ces rov sab ntawm no ces rov los rau sab pem uas no ces yog lub zos Thoob Mis no na. Ces nkawd txawm tau mus luaj ze kiag puab kiag rau tus ntug kwj deg ntawd, kwj ha kwj deg ntawd ces nkawd mus ua teb qos nyob rau ntawd no na. Ces uas lub kwj ha ntawd mas lub caij ntuj qhua ntawd mas yom, lub niag caij ntuj qhua ntawd ces qhov txhia qhov chaw tej kwj ha pem tej nram tej yeej qhuav tag li lawm, tab sis lub kwj ha ntawd mas nws yeej tsis qhuav li no. Nws yeej tseem tauv dej me ntsis thiab nws yeej muaj tej nyuag pob zeb, tej nyuag tej daim niag laj zeb ces nws txia dej plag nplas teev tej lub nyuam pas thiab txia dej me me no na. Mas muaj muaj cov ntses qau daum thiab muaj muaj cov uas koob cws coob tas zog li lauj. Mab thiab daus mas yeej tuaj tuaj mus daus thiab mus txhom kawg lub caij ntuj qhua. Ces nyob rau suav ntawd no ces lub sij hawm ntawd ces xyoo ntawd ces Tub Yis nkawd thiaj li tau mus khawb qos. Ces lub niag caij uas khawb qos ntawd na, niag caij khawb qos, ces Tub Yis nkawd tseem mus khawb qos, nkawd niam txiv mus khawb qos ces tsis muaj dab tsi noj li lauj. Ces Tub Yis tseem tuaj mus cuab nas no na. Cov niag nplog thiab cov niag mab daus ntawd los lawv yeej cuab cuab cov niag kwj deg ntawd thiab ces yeej tsis tshua muaj nas kiag thiab. Koj mus cuab li kaum tawm rooj no ib hmo no mas koj mus suav mas mag ib ob nyuag tug, tej zaug twb ho tsis mag li thiab no na. Ces mus cuab tej nyuag nas tsuag los tej nyuag nas ntsooj nas kauv ntawd coj los noj xwb. Mas nyob teb chaws nrad mas qhuav qhuav lub caij ntuj qhua ntawd mas yeej tsis muaj zaub noj li na. Kaus suab los hlav tsis txaus rau cov neeg de noj li thiab. Cov Hmoob tuaj mus nyob nrad ces cov niam txiv kwv tij neej tsa lawm ces tsuas yog tias nrhiav noj raws tej kwj deg ntawd xwb thiab no yom. Ces yeej yog tias tsis tshua muaj noj kiag ces yog mus cuab tej ntawd los mab daum cuab cuab thiab ces tej zaum tau noj tej zaum tsis tau noj thiab no. Ces nyob los muaj ib hmo ces tus tub Yim no txawm hais rau nws poj niam tias, Ab koj niam, ua no hnub no los wb mus khawb qos los sab lawm thiab ces tsam no tsis muaj dab tsi noj ces koj rauv taws koj zov me nyuam ua mov tos, es kuv taug kwj deg no pem kuv mus kab seb puas muaj ntses, los yog muaj qav no kuv ntes seb puas laib tus nyuag puav qav thiab ntses los tso, mas coj los ua hmo wb noj no. Ces nws poj niam, Ua ntawd mas, koj mus ces mus tsuag tsuag los tsuag, wb ob leeg xwb tsam wb tsis tau luag. Txhob ntshai, ua ntawd mas txhob ntshai, nyaj tsis muaj dab tsi thiab. Tej no los txiv ntxawm thiab niam ntxawm lawv ua teb saum tej saud xwb, lawv twb coob coob thiab ces nyaj tsis ntshai, neb nyob kuv mus ib nyuag pliag, kuv mus ceev ib nyuag pliag, kab teeb no kom nto kwj ha pem xwb ces kuv los. Mas qhov niag kwj ha ntawd mas mus ib nyuag suam deb tsawv tsawv thiab no. Thawj tsam li ntawm uas yog koj yuav mus kom nto lub hau kwj deg ntawd mas nws mus li ntawd muaj ob cem, ib cem mas mus txog pem mus sab laug, ib cem mus sab xis lawm rau puag tim taw roob loj lawm no. Ces yog koj yuav mus kom nto no ces yuav siv sij hawm mus li uas mus qhov ntawd pem mas tej zaum yog 30 nas this, koj mus txog tim roob loj tid no mas tej zaum yog 1 xuab moos tej thiab, 1 xuab moos tawm tej los 2 xuab moos thiaj los txog tsev thiab no. Vim rau qhov tias niag kwj deg kwj ha no ces phem phem muaj tej qho niag ces ua lag zeb, ua lag zeb los ua pob zeb pob tsuas thiab no yom, ces koj laib nce laib hla thiab no na, ces nws kuj teev dej ua tej lub nyuam pa nyuam pa thiab no na. Ces nyob rau hmo ntawd no ces tus tub Yim no nws tseem taug kev mus, ces tseem mus kab qav thiab ntaus ntses no lauj. Kab kab ces nws kuj mus txhom tau peb nyuam ntses qav thiab, qau daum thiab, ces nws kuj txhom tau ib ob ntug nyuag qav ntos thiab, ces nws kab kab pem txog pem uas qhov kwj deg sib tshuam pem, ces ua kiag lub nyuam tsag tob tsawv ces ua cov lag zeb loj tsawv no na. Yog yus ib leeg xwb no mas cov niag zoo li ntawd tab sis mas niag txias txias thiab os, tsis tshua tau luag thiab na, cov niag kwj ha zoo ntawd na. Thaum koj mus txog hauv ces ntsiag txiaj ho, lawv yeej tsis luaj ces tej kwj ha hauv yeej ntxhov ntxhov, muaj hav ntoo tsaus tsaus ces ntxhov ntxhov thiab no. Ces yeej mus txog qhov ntawd, tab sis mas nws tub Yim no mas nws yog tus neeg siab tawv tawv na, tus neeg siab tawv, ces nws yeej mus qhov twg nws yeej mus ib leeg ntau xwb no na, ces nws yeej tsis ntshai no. Ces nws tseem mus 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 txog lub niag pas ntawd, ces ua cas nws mus kab txhom ib ob niag qav ntawd tas, thiab mus kab ntes ntes ib ob niag nyuam ntses hauv lub niag pas teev teev hauv tas, ces txhom txhom tsis laib, cas nws ntsia pem taub hau, cas muaj ib niag nyuam nab nyob pem no na. Tus nyuam nab ntawd ces yog cov nyuam nab sim ceeb uas tus txaij dawb no na, nyob rau pem tsa tsa taub hau, nws kab teeb rau hlev hlev nplaim. Yog npab ua cas nyuam nab no lam los nyob qhov no thiab ne no ces yog cia li tsawv qws ces yog cia ob nplawg rau nyuam nab, nyuam nab tuag, ces yog cia muab dig cuam rau tim ntug kwj ha tid lawm no na, ntug kwj deg ntug kwj ha ntawd. Ces yog cia li kab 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 ntawd pem kawg ces yog ho tsis mus puag tim roob loj thiab, yog mus ntawd rau lub niag kwj ha sab laug pem, mas sab laug pem mas tsis deb heev na, mus ntawd txog pem ces tsis deb. Zaj saud ces yog cov niam roob qis ces lawv muab cog qos ua teb tag lawm no ces tshuav lub niag kwj ha vos hav hauv xwb. Ho ces uas deb thiab ces uas zoov loj mas yog mus rau tim pem roob loj pem lawm ces yog tsis mus pem ces yog los mus qhov ze ntawd ces yog rov qab los txog tsev. Yog kuj ntes lawv ob peb tug nyuag nyuam qav thiab ob peb tug nyuam ntses, ces yog kuj coj los txog ces yog kuj tias, Koj niam, muab me nyuam tsaug zog ces koj muab cov no ua wb noj no ces niag poj niam thiaj sawv los, ces niag nyab na, niag nyab Yim no thiaj los muab ua, muab ua rau nkawd noj, muab rau nkawd noj tag ces khawb qos tag kis ces nkawd ua rau nkawd noj tag, ces tag kis ces nkawd thiaj khawb qos. Ces nkawd khawb qos ntawd tas tsis ntev xwb ces nkawd muab nkawd cov qos khawb tag ces nkawd tsis ntev xwb ces nkawd los tsev. Ces thawj tsam li 10 tawm hnub tej xwb no na, 10 tawm hnub xwb ces nkawd los tsev. Nkawd los txog tsev xwb ces ua cas nyuam qhuav los nyob ib ob hnub xwb ces tub Yim no cia li los ntoog mob nws lub plab lauj. Cia los mob nws lub plab ces mob huam laj huam cees xwb lauj. Ces lawv nug hais tias, thaum no ces niag nyab Yim tuaj, nyab Yim tias, Txiv, niam, ua cas, mus hais rau niam no, mus hais rau niam tias, Ob niam, ua cas Yim wb mus nram teb nrad los xwb Yim cia mob Yim lub plab ntawd, tias mob ntawm plab mog no, mob li mob Yim mas khoov nkoos pos rawv plab xwb, mas xyov yog ua li cas li no ces niag niam tseem tias, Kuv laj paub thiab, ntshe noj dab tsi yuam txhaum, noj dab tsi yuam kem los yog noj dab tsi phiv os. Niag nyab Yim tias, Tsis tau noj li thiab na, yeej tsis tau noj dab tsi li thiab na. wb mus nram teb los no ces ua cas tau peb hnub no ces nag hmo ces wb muab cov niag zaub, kuv yuav tau ib qho niag zaub tim tab laj los ces cov niag zaub ntsuab cov los kib me ntsis noj xwb ces nws cia li tias nws mob plab qhov ntawd los li lawm. Kuv tsis paub thiab, yog mob no ces kuv mus nug koj txiv seb koj txiv puas paub tshuaj dab tsi no thiab. Niag niam tseem hais li ntawd thiab no na yom. Ces niag niam ho tsis quav ntsej thiab lauj. Ces thaum no ces mus hais rau niag txiv lawm, niag txiv tias, Ub txiv, ua cas yis mob mob plab kawg li es xyov yuav ua cas li, yis ces khoov nkoos xwb. Ab, ntshe noj dab tsi kem los noj dab tsi phiv xwb os, neb puas tau noj dab tsi mas? Tsis tau noj, noj zaub li ntawd xwb no. Qhia li ntawd rau niag txiv tag, niag txiv tias, Mus yuav tshuaj los rau noj seb puas ntxim. Mus yuav tshuaj tas los rau noj los tsis ntxim li no. Ces tseem tias, Ub, mob dhau lawm. Ces yis tseem hais rau yis tus poj niam tias, Ub, koj niam, mob dhau lawm, yus mus hais rau niam thiab txiv nkawd los nkawd tsis paub nrhiav tshuaj thiab no ces koj mus hais rau tij laug thiab niam tij nkawd no. Yis no mas yis muaj ib tug tij laug thiab tus niam tij os. Ces thaum yis nkawd los nyob ntawd ces nkawd los nrog tus tij laug thiab tus niam tij nkawd nyob ib lub tsev no na. Mas yis tij laug no los yeej yuav poj niam lawm thiab no. Ces thaum no ces yis txiv thiab yis niam tshiab lawv me nyuam coob coob ces yis thiaj khiav mus nrog yis tij laug nyob no na. Ces hais rau yis tij laug thiab hais rau yis niam tij los yis niam tij tias, Tsis paub thiab, kuv mam mus nug seb niam lawv puas muaj tshuaj dab tsi no. Ces hais ntawd mas hais rau uas yis tus niam tij no nws niam tais na, seb lawv puas paub tshuaj dab tsi no ces kuv mam nqa tshuaj los rau kwv yis noj no. Ces ua ntawd mas no ces hais rau tus tij laug los tus tij laug tias, Ntshe niag neeg yoo thiab niag tsis noj mov li thiab niag noj ub noj no es ntshe noj kem los noj phiv thiaj mob xwb os no. Yis niag tij laug los tsis quav ntsej thiab lauj. Ces lub sij hawm thaum ntawd ces mus niag niam tij los hais li ntawd ho ntsiag to ho tsis pom nqa tshuaj li cas los thiab no na. Ces yus yog tub ntsuag xwb los yog tsis muaj niam lawm ces tus twg los tus yeej tsis mob siab rau yus thiab no los mas. Ces yis mob plab dhau ces yis pom qab cas yis thiaj hu xov tooj rau yis tus muam thiab tus yawm yij tias, Kuv mob plab dhau, seb neb ua muam thiab yawm yij neb puas muaj nyiaj no ces xa ib qho nyiaj tuaj rau kuv no. Ces thaum ntawd los tus tij laug thiab niam tij lawv los lawv yeej tsis cev ib qho nyiaj, niam thiab txiv lawv lawv yeej tsis cev ib qho nyiaj li na. Lawv tsuas yog tas zog tias kom mus kuaj hoo maum mus yuav tshuaj tab sis mas lawv yeej tsis muaj ib qho nyiaj, nkawd los nkawd yeej tsis muaj ib qho nyiaj li thiab ces tsis pom qab ua cas li thiab. Ces mus hais tej niag niam ntxawm los lawv los tus twg los lawv muab tshuaj Hmoob ua dog dig, tus muaj li ub no los muab tuaj ces coj los sim coj los noj tag los tsis ntxim li thiab no na. Ces thib no ces yis twb mob ntshe yog luag muaj li ib as thiv lawm, plaub tsib hnub ces mob heev lawm thaum ntawd na. Ces yis ces yeej pw ib hnub ib hnub xwb lauj, sawv tsis taus li lauj, txha caj qaum ces tawm tag li lauj. Pos tawm plab tso zis thaum twg ces pos tawm plab tuaj mus tso zis xwb ces zaum no ces yis niam tshiab pom ces yis niam tshiab, yis yuag dhau lawm ces tseem hais rau yis txiv tias, Ub thaub, koj tsis mus saib yis os, yis yuag dhau lawm lauj, mob hnyav heev lawm lauj. Yis ces mob plab nkoos pos rawv plab ho txha nraub qaum tawm tag yuag dhau lawm, tau peb hnub no nkaus li yeej tsis pom sawv li, lam mus xauj seb ua cas. Niag txiv los niag txiv tias, Nyaj tsis ua cas, nyaj nws noj dab tsi phiv xwb thiab. Twb kom nkawd pais hoo maum es xyov nkawd nrhiav tshuaj li cas rau es xyov tsis tau mus xauj li thiab, cia tag kis seb khoom kuv mam mus xauj. Ub, yis mob heev lauj, tau ob hnub ntawd ces yis mob heev tas zog lauj, ces cov niam ntxawm lawv pom thaum twg ces lawv, Yis mob heev lawm, nej ua niam ua txiv nej ua kwv tij ces nej mob siab thiab na, tsis yog mob me lawm, mob li no ces mob loj lawm. Pw tau ob hnub no tsis sawv thiab tawm thaum twg los nws ntsej muag daj tseem xwb ho yuag li yuag lawm xwb. Pw pw ces mob mob ces ntsaj li ntsaj hauv txaj xwb lauj, ces niag muam xa tau ib qho nyiaj tuaj. Ces nkawd coj mus kuaj tag hoo maum los tsis pom dab tsi li, coj mus kuaj coj mus ej koj xoo fais los tsis pom dab tsi nyob hauv plab li thiab. Lawv npoos tau ib co tshuaj coj los noj, noj los tsis ntxim li thiab lauj. Ces yawg ces los tau ntu ntawd ces yawg ces mob heev lawm, ntsaj heev heev ces yawg yeej xav tias ntshe yawg tsis dim li, ntshe yawg kawg tuag xwb lauj. Ces tab tom tom thawj uas nyob hmo ntawd ces muaj ib tug hlob ne, tus hlob no ces hu ua Txhiaj no, muaj tus hlob no ces hlob Txhiaj no tseem tab tom tuaj ua neeb rau tus niam ntxawm, niam ntxawm Tsheej na, rau tus niam ntxawm Tsheej no kho nws ib tug me nyuam nyob rau hmo ntawd. Ces thaum no ces uas niag niam tshiab, niag niam tshiab thiab niag txiv, yim txiv nkawd thiaj li tuaj ces thiaj tias, Hlob lauj, wb niag me nyuam los mob mob thiab ces ho tsis tau mus noj neeb nrhiav yaig saib li thiab. Es niag tub Yim los Cas nkawd mus khawb qos tas los nkawd cia mob, Tub Yias cia los mob plab no, mus kuaj maum tag los tsis ntxim li thiab no ces koj ua neeb kho niam ntxawm nkawd niag tub no ces koj ho pab tshuaj pab saib rau saib yog tim dab tsi. Ua li ntawd mas no ces niag hlob uas Txhiaj no thiaj ua neeb, niag hlob Txhiaj no ua neeb, ua neeb saib saib ua neeb mus, ib chim nws mus kho tag tus niam ntxawm ntawd tus tub ces nws mam los mus tshuaj mam los mus saib ces, o, yog Tub Yias no nws mus ntaus raug cov dab zaj nyob rau nram lub kwj ha, lub roob lub hav lub kwj ha uas nram nkawd daim teb nram roob nab nrad lawm. Ces tus hlob Txhiaj no thiaj mus daws mus tso, hais cuaj kaum npaum cas los lawv tsis tso li ntag. Lawv tias lawv muab tus Tub Yias no coj mus ntes khi lawm no na. Ces tus hlob ua neeb ces tus hlob muab lub xo los tias kom lawv muab nyiaj txiag xyab ntawv tuaj mus pauj mus them no. Ces lub sij hawm ntawd yog yav tsaus ntuj thiab lauj, tag hmo thiab lauj. Ces hais nyuab lauj, ces niam thiab txiv lawv los lawv tsaug zog tas lawm thiab ces tsis tau li lauj, tshuav niag niam ntxawm thiab niag txiv ntxawm lawv ob peb leeg nyob lawm xwb ces tsis tau ces yuav ua cas, kawg lawv pw tsaug zog tas mus hu lawv, lawv tsis teb li ces puas chawj lauj peb muab no. Niag niam ntxawm lawv thiaj tau npaj ib co nyiaj txiag xyab ntawv hlawv tuaj mus rau thiab uas muab nyiaj txiag xyab ntawv hlawv tuaj mus rau, tuaj mus teem rau no na. Ces tus hlob no ces ua neeb mas nws mus nrog daws tus kwv tus Tub Yias no qhov teeb meem no mas daws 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 mas tawm fws lug xwb, sab tsis sab mas nws ua neeb nqis mas nws thaj neeb no mas ua hnyav kawg kiag. Nws los txog mas nws sab tsis sab mas nws thaj neeb no ua hnyav kawg. Txhob yog Tub Yias no mas ntshe kuv tsis ua lawm. Tab sis mas ua cas niam thiab txiv lawv los cas tas no cia li mus tsev tsis tuaj li thiab, yuav mus ua neeb sab tag mus li no li. No ces lawv thiaj, cov txiv ntxawm lawv thiaj nug nug yog ua li cas no ces tus hlob no thiaj muab piav piav tias yog nws mus, es nws mus ntaus raug luag ib tug neeg, es luag tsis zoo siab es luag muab nws ntsuj duab ntsuj plig ntes thiab muab khi, muab rau txim, muab khi rau ntawm ncej thiab muab khi rau lub plab lawm es nws thiaj li mob npaum li ntawd no na. Ces luag tsis txaus siab li, luag yeej tsis yeem yeej tsis tso li, luag yuav yuav kom tau nws mus pauv neeg pauv neeg xwb mas luag thiaj zoo siab no. Tab sis mas tus hlob no kuj tias nws kuj tias kom txhob ua li ntawd, me tub me nyuam yaus xwb tsis paub qab hau, tsis paub qab hau taug xaiv thiaj tau nphav thiaj tau ua ntawd txhaum rau lawv raug rau lawv los thov lawv zam thiab tuaj yeem nyiaj txiag xyab ntawv li 100 lub yaj khaum ceeb khaum los mus rau kaum ntshua ntawv thiab 50 xav txheej thiab 50 tswm xyab nrog rau ib tug tshis no na. No ces lawv thiaj tuaj yeem no, cov dab zaj ntawd lawv thiaj li tuaj yeem no ces thaum ntawd ces ua thaj neeb no ces tus hlob no muab piav qhia rau cov niam ntxawm ntawd tag. Ces hmo ntawd ces ua neeb nqis xwb ces zoo nkaus li thaum lawv tseem ua neeb mas yog pw tom no mas yog mas ce fws tas ce fws tuaj ho. Thaum no ces lawv pw tas ho tus poj niam ces yeej zov rawv yog tawm fws lug ho. Lawv ces muab hais kiag tias yog tub ntsuag xwb thiab ces yeej tsis tshua muaj neeg xav hlub thiab no na. Ces yeej tsis muaj twg xauj yawg li ces yeej hais rau yawg poj niam tias ntshe yawg ces kawg tuag li no ne yom. Tab sis ua cas thaum tus hlob ua thaj neeb ntawd tag ces yav tag hmo ntawd ces nkaus yawg lub plab ces ntaug zus ntaug zus ntaug zus ces ho li zoo ces yawg ho pw tau ib hmos kaj ntug tag kis ces ho cia li zoo ces yawg cia li sawv tau yawg tsis mob plab lawm. Ces tag kis ces tus niam ntxawm mam li tuaj tham tej teeb meem no rau Tub Yias thiab Yias niam Yias txiv nkawd lauj, rau Yias tus tij laug lawv lauj. Tuaj piav tias o nag hmo mas hlob ua thaj neeb no mas hlob mus tso Yias no mas hlob sab kawg nkaus li mas hlob mas yeej cem nej kawg yws nej kawg tias cas nej twb kom hlob ua ho tsis tuaj nyob ntawd li tseem khiav tag lawm. Ces tau hlawv ib co nyiaj txiag sab ntawd mus teem ua ntej, mus txhiv ua ntej. Tab sis hlob muab teem rau yog tias peb hnub tom ntej no mus yog tias zoo lawm no ces tuaj yeem pauj ib tug tshis thiab 100 lub yaj khaum ceeb khaum, 50 xav txheej, 50 tswm xyab thiab kaum ntshua ntawv no. Hlob muab teem tag rau lawm seb puas zoo li cas no ces tus niam ntxawm tus txiv ntxawm tuaj hais li ntawd tag rau ces yog ntawd ces tsuas zoo lawm tab sis twb yog tsis hnov kiag sab sab es thiaj li tsis hnov nej hu no na. Yim niag tij laug thiab yim niam yim txiv lawv hais li ntawd no. Ces muab teem los ces kuj cia li zoo zuj zus ces zoo los zoo los lawm. Ces yim kuj cia li tau zoo los ces cia li rov qab nquag ces rov qab noj mov, ces thiaj li mus yuav ib tug tshis thiab lawv thiaj tau npaj tej nyiaj txiag xyab ntawv ntawd los pauj no na. Los pauj tag ces kom tus hlob ntawd tuaj ua neeb, xa cov nyiaj ntawd mus rau thiab muab tus tshis ntawd coj tuaj kho tuaj pauj rau cov dab zaj ntawd no na. Ces thiaj muab pauj tag rau cov dab zaj ntawd ces tus hlob ntawd thiaj hais tias kom yim caiv lub kwj ha ntawd mas kom yim mus liaj teb tab sis kom yim tsis mus nrhiav noj rau lub kwj ha kwj deg ntawd li lawm. Caiv lub kwj ha kwj deg ntawd kom tsis txhob mus kov txhob mus nrhiav noj rau ntawd lawm, tsam luag pom ces luag ho yuav rov qab tsis txaus siab dua no na. Ces txij kiag thaum ntawd los ces tus hlob hais li ntawd tag thaum ntawd los ces yim ces mus txog nrad ces yim yeej tsis mus kov lub kwj deg, tus kwj deg ntawd yeej tsis mus txhom ntses, yeej tsis mus cuab nas thiab ntaus qav ntawm tus kwj deg ntawd li. Yim pom ib tug ntses nyob hauv kwj deg los yim yeej tsis muaj cuab kav yuav mus ntes mus txhom mus muab li ho. Pom nas tej khiav muaj qaib qus tej los ze tej kwj deg ntawd los yim yeej tsis tau luag, yeej tsis kam mus kwv phom mus nyas mus tua li na. Ces yim yeej tsis thab txog mus yos txog tus kwj deg ntawd li lawm no. Yim thiaj li txij thaum ntawd los ces yim ua teb xyoo ntawd tag ces xyoo tom qab ces yim thiaj txiav txim siab tsum tsis ua daim teb ntawd lawm no na. Ces zaj no kuj yog ib zaj uas sab sij huam dab neeg mus nphav mus ntaus tau dab zaj no na, mas cov dab zaj ntawd no mas yeej ib txwm nyob rau tus kwj deg ntawd, es lub kwj ha ntawd thiaj qhuav tsis tau no. Mas muaj coob leej ntau tus kuj hais tias thaum xub uas raug no ces kuj yog raug rau tus niam ntxawm uas nws ua neeb ntawd na, es kom tus hlob Txhiaj no tuaj ua neeb saib nws tus tub. Lawv yeej muaj ib ob tug tub ntawd ces yeej yog raug rau lub hav dej no los lawm thiab no na. Ib ob tug niam ntxawm lawm los yeej kuj raug rau lub kwj ha hav dej no los lawm ces lawv kuj yog tseg cov teb nyob ze rau qhov ntawd lawv yeej tsis mus ua tsis mus kov txog li lawm thiab no na. Ces tom qab no yim nkawd kuj mus ua ces thiaj li muaj tej teeb meem no thiab no yom. Ces zaj no ces kuj yog muab tham los xaus txog txij li no xwb no yom. Ua tsaug ntau rau nej txhua leej txhua tus uas nrog sib caum mloog kuv tham thaum pib txog thaum xaus no thiab yom. Thov kom thaum kawg no sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb, peb ho mam sib ntsib dua zaj tshiab rau hnub tshiab tom ntej no.